Ada cinta yang tak pernah diumbar. Tak ada pengakuan, tak ada kepastian, hanya diam yang berbicara. Namun di balik diam itu, ada hati yang terus bergetar setiap kali melihatnya tersenyum. Ada perasaan yang tumbuh diam-diam seperti akar pohon yang tak terlihat, tapi menguat dari dalam. Cinta dalam diam bukan karena tak ingin diungkapkan, tapi karena terlalu banyak yang dipertaruhkan jika harus bicara. Kadang karena takut kehilangan, kadang karena sadar tak punya harapan. Tapi walau tak pernah terucap, cinta dalam diam tetap bisa membuat hati luka dan juga tawa. Karena mencintai dalam diam, tetap saja mencintai dengan sungguh-sungguh. Dan kisah cinta seperti ini lebih sering kita jumpai dalam kehidupan nyata dibanding di film atau novel. Kini, mari kita mulai membahas bagian pertamanya. Ketika cinta itu tumbuh tapi tak bisa dinyatakan. Awalnya biasa saja. Hanya pertemanan, hanya sapaan singkat, hanya candaan sepele. Tapi tanpa disadari, perlahan ada sesuatu yang berubah. Detak jantung mulai terasa berbeda saat namanya disebut. Ada senyum kecil yang muncul ketika melihatnya datang, bahkan dari kejauhan. Hati mulai berharap sesuatu yang lebih, walau mulut tetap bungkam dan bersikap seperti tak ada apa-apa. Kamu mungkin tahu dia tak pernah curiga bahwa kamu menyimpan rasa. Karena kamu terlalu pandai menyembunyikan segalanya. Kamu tertawa bersamanya, bercanda, bahkan mendukungnya saat dia menyukai orang lain. Dan itu menyakitkan. Tapi kamu memilih tetap ada di sana. Menemani dalam diam, mencintai tanpa pernah memaksa dimiliki. Malam-malam panjang sering diisi dengan lamunan. Membayangkan bagaimana jika suatu hari dia tahu. Apakah semuanya akan berubah? Apakah hubungan akan retak? Atau mungkin ada kemungkinan dia juga merasa hal yang sama? Tapi kamu tak pernah cukup berani untuk mengambil risiko itu. Karena kehilangan dia sebagai teman lebih menakutkan daripada kehilangan kesempatan untuk jadi lebih dari itu. Itulah awal luka dari cinta dalam diam. Cinta yang tak pernah lahir di permukaan, tapi hidup kuat di kedalaman hati. Luka yang tak terlihat tapi terasa dalam. Cinta dalam diam punya cara sendiri untuk melukai. Bukan luka yang berdarah, bukan pula luka yang bisa dilihat orang lain, tapi luka yang menusuk pelan-pelan ke dalam jiwa. Setiap kali dia bercerita tentang seseorang yang dia sukai, hatimu ikut retak. Tapi wajahmu tetap tersenyum. Kamu dengarkan dengan saksama, seolah itu tidak mengganggumu sama sekali. Padahal dalam hati, ada bagian dirimu yang ingin berteriak, "Kenapa bukan aku?" Kamu ingin menjadi orang yang dia cari saat merasa sedih. Kamu ingin jadi tempat dia pulang saat merasa lelah. Tapi kamu tahu kamu bukan orang itu. Kamu hanya bayangan yang selalu ada di samping, tapi tak pernah terlihat sebagai sesuatu yang istimewa. Dan itulah yang paling menyakitkan. Bukan karena dia tidak mencintaimu, tapi karena kamu tahu kamu tak pernah memberi kesempatan dia untuk tahu perasaanmu. Kamu memilih diam, karena kamu pikir itu lebih aman. Tapi diam juga menciptakan dinding yang membuat dia tak pernah tahu betapa dalamnya kamu menyayanginya. Dan ketika dia akhirnya bahagia bersama orang lain, kamu ikut tersenyum. Kamu ucapkan selamat, padahal dalam hati kamu sedang berduka. Itu bukan drama, itu kenyataan yang dialami banyak orang. Cinta yang tulus tak selalu harus memiliki, tapi cinta yang tak dimiliki selalu menyisakan luka. Luka yang tak bisa diceritakan pada siapapun, karena kamu sendiri yang memilih jalan itu. Luka itu tak mengalirkan darah tapi bisa menguras air mata. Di kamar yang sunyi, di malam yang sepi, di hati yang tak tahu harus melupakan atau terus berharap. Dan yang membuat semua ini makin sulit adalah kamu tetap mencintainya, meskipun tahu tak akan pernah bisa memilikinya. Karena cinta dalam diam, walau penuh luka, tetap saja punya tawa yang tak tergantikan. Tawa dari kenangan kecil yang kalian ciptakan bersama, meski baginya hanya biasa saja. Tapi bagimu, itu segalanya. Tawa yang tak pernah dimengerti. Aneh ya, cinta dalam diam memang bisa melukai begitu dalam, tapi juga bisa membawa tawa yang begitu tulus. Lucunya, tawa itu bukan karena keadaan yang menyenangkan, tapi karena kamu tahu betapa bodohnya kamu mencintai seseorang yang bahkan tidak pernah tahu perasaanmu. Kamu tertawa saat dia melakukan hal kecil yang membuatmu jatuh cinta berkali-kali. Cara dia menyapu rambut dari wajahnya. Cara dia tertawa terbahak-bahak saat mendengar lelucon receh. Cara dia menatap orang lain dengan perhatian yang kamu harapkan darinya. Itu semua hal sederhana yang membuatmu tersenyum diam-diam. Kadang kamu merasa cukup hanya dengan bisa melihatnya bahagia. Itu sudah cukup jadi sumber tawa dalam hatimu. Tapi tawa itu juga aneh, karena datang bersama rasa nyeri yang tidak bisa dijelaskan. Kamu tertawa di luar tapi hancur di dalam. Kamu ikut bersorak saat dia berhasil mencapai sesuatu yang dia impikan. Tapi dalam hati kamu tahu kamu bukan bagian dari impian itu. Dan semua pencapaian itu akan dia bagi pada orang lain, bukan padamu. Tawa itu seperti pelarian. Kamu tertawa untuk menutupi perasaan sendiri. Kamu tertawa agar orang lain tidak tahu bahwa kamu sedang berjuang. Agar dia tidak merasa terganggu dengan perasaanmu. Karena kamu terlalu menghargainya untuk merusak segalanya hanya
demi mengungkapkan perasaan. Kamu terlalu takut jika kejujuranmu akan merusak kebersamaan yang sudah berjalan nyaman. Jadi kamu menahan semuanya sendiri, menertawakan diri sendiri, menertawakan kenyataan bahwa kamu mencintai seseorang yang tidak bisa kamu miliki, dan kamu tetap memilih untuk tetap ada di sisinya. Kamu mengorbankan logika. Kamu mengabaikan saran dari teman-teman. Kamu menolak untuk menyebarkan karena kamu terlalu nyaman berada di dekatnya, walaupun hanya sebagai teman. Dan mungkin itulah bentuk cinta paling murni, yang tidak menuntut balasan, hanya ingin melihatnya bahagia, walau bukan bersamamu. Harapan kecil yang tak pernah padam. Meski kamu tahu kenyataannya pahit, entah kenapa hati masih menyalakan harapan kecil. Bukan harapan besar untuk memiliki sepenuhnya, tapi hanya harapan sederhana, semoga dia tahu perasaanmu, meski tanpa kamu harus mengucapkannya. Kamu berharap mungkin suatu hari dia akan melihatmu berbeda. Mungkin di suatu waktu yang tak terduga, dia akan sadar bahwa kamu selalu ada, selalu mendukungnya, selalu diam-diam mencintainya tanpa pamrih. Harapan kecil itu seperti lilin di tengah angin kencang, kadang nyaris padam, tapi selalu ada cara untuk tetap menyala. Walau kecil, walau hampir tak terlihat. Kadang harapan itu muncul saat dia menyapamu lebih dulu. Saat dia mengingat hal kecil tentangmu. Saat dia tertawa karena leluconmu. Dan meski itu bukan apa-apa baginya, bagimu itu cukup untuk menyimpan harapan satu hari lagi. Harapan itu bukan karena kamu tidak realistis, tapi karena kamu tahu hati tidak selalu bisa diajak logika berdiskusi. Kamu tahu kemungkinan itu kecil, bahkan hampir tidak ada. Tapi kamu juga tahu, melepaskan perasaan tidak semudah membalikkan telapak tangan. Dan kadang, kamu tidak benar-benar ingin melepaskannya. Kamu hanya ingin bertahan sedikit lebih lama. Karena kamu tidak siap kehilangan dia, meski kamu sadar dia tak pernah benar-benar kamu miliki. Harapan kecil itu yang membuatmu tetap bertahan di balik diam. Yang membuatmu terus memperhatikan dari jauh. Yang membuatmu menulis doa di malam-malam sepi, hanya untuk kebahagiaannya. Dan meskipun hatimu terkadang berasa bodoh, kamu tetap melakukannya. Karena begitulah cinta bekerja dalam diam. Ia tidak berisik, tidak menuntut, tapi setia. Ia tidak menyerah, meski tahu jalan di depannya gelap dan tak pasti. Dan kamu tahu, suatu hari nanti kamu harus memilih, apakah kamu akan terus hidup dalam harapan yang samar, atau mulai belajar melepaskan demi ketenanganmu sendiri. Tapi untuk saat ini, kamu masih belum sanggup memilih. Kamu masih ingin tinggal sedikit lebih lama di sisi perasaan ini. Meskipun hanya kamu yang merasakannya. Saat harus merelakan meski belum siap, akhirnya akan tiba juga masa di mana kamu harus memilih. Bertahan dalam diam yang menyiksa, atau perlahan merelakan walau hati belum rela. Bukan karena perasaanmu sudah hilang, tapi karena kamu mulai lelah mencintai sendirian. Bukan karena kamu menyerah, tapi karena kamu sadar. Mencintai diam-diam terlalu banyak menguras air mata yang tak terlihat. Kamu mulai menyadari bahwa hidupmu juga berhak bahagia. Bahwa hatimu berhak merasa tenang, bukan terus-terusan dihantui tanya dan harapan yang tak pasti. Dan di titik ini, kamu tidak sedang membenci dia. Justru kamu melepaskannya karena kamu mencintainya. Kamu tahu, kalau kamu terus menggenggam perasaan ini, kamu akan terus terluka. Dan kamu tak ingin rasa itu berubah menjadi dendam atau penyesalan. Kamu ingin tetap mencintainya, tapi dengan cara yang lebih sehat. Dengan jarak. Dengan menerima bahwa tidak semua rasa harus dimiliki. Kamu mulai belajar memaafkan dirimu sendiri. Karena telah mencintai tanpa pernah diakui. Karena telah bertahan terlalu lama dalam harapan yang tak pasti. Kamu mulai belajar mengisi hari-harimu dengan hal lain yang membuatmu merasa berharga. Kamu belajar membangun ulang kebahagiaan yang tak bergantung pada kehadirannya. Dan meski awalnya terasa hampa, kamu tahu ini adalah jalan terbaik. Merelakan bukan berarti melupakan, tapi mengizinkan hati untuk sembuh. Karena cinta yang sehat adalah cinta yang tidak menyakitimu diam-diam. Dan kamu pantas mendapatkan cinta yang utuh. Yang hadir bukan hanya dalam tawa, tapi juga dalam pelukan nyata. Yang bukan hanya hadir dalam khayalan malam, tapi juga dalam kenyataan pagi. Jadi bila hari itu tiba, ketika kamu benar-benar bisa menatapnya tanpa merasa perih, kamu tahu, kamu pernah mencintai dengan cara paling tulus. Meski dalam diam. Dan kini kamu sudah ikhlas untuk melangkah, meski tanpa dia di sampingmu.